Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم حندير لكم une nouvelle vidéo, ce sera une vidéo rangement make-up. Oui, في هاد la vidéo مش حابة نكمل في la caméra, c'est juste في هاد la vidéo برك parce que حنوريكم هدايا le plus important. En fait بعثوا لي بزاف les messages في les commentaires et partout تقولوا لي منال عاودي ديري une autre vidéo تاع rangement make-up ديالك. En fait كيما على بالكم اللي تبعوني في Snapchat, j'avais un énorme problème avec mon ancien rangement, كان à chaque fois يتكسروا لي les tiroirs ونسمرهم واحد حاله. Du coup j'ai changé كامل le côté هذاك, كانت عندي une seule coiffeuse درت une autre, donc voilà بدلت. اللي حابة تشوف mon ancien rangement make-up نخلي لكم le lien en barre d'informations هكا باش تشوفوا كيفاش كان عامل وكيفاش راهو دوكا. Donc voilà, on va continuer la vidéo, ان شاء الله تعجبكم. Alors avant de commencer la vidéo حبيت نقول لكم حاجة, et je pense que في كامل les vidéos rangement make-up راح تسمعوا هاد الهضرة. Je ne fais pas هاد la vidéo pour exposer واش عندي ولا pour me vanter ولا نزوق عليكم تشوفوا واش عندي ولا loin de là. Normalement les anciennes يعرفوني, بالك les nouvelles اللي راهم هنايا حيتشوكاو شوية, je sais pas. Bon يعني نقولها هكا parce que je sais que je vais avoir plein de commentaires تاع واش حديري بيهم, عندك بزاف يتبيريما ولا اخر. S'il vous plaît هادو les commentaires مانيش حابة نشوفهم, s'il vous plaît s'il vous plaît. هاد la passion تاعي نحب الميك اب, كل وحده و la passion ديالها, وحده تحب les sacs, وحده تحب les chaussures, كل وحده واش نفحت لها. انا نحب le make-up et j'adore ça. C'est vrai que عندي du make-up, عندي بزيادة par rapport normalement واش عندي, mais voilà je vais pas m'arrêter هنايا, je vais pas m'arrêter في les achats تاوعي تاع ال make-up, je vais toujours continuer à acheter. Donc voilà, c'est une passion ولا غالب هكا, c'est mon péché mignon. Voilà, juste pour vous dire que je ne fais pas de la vidéo باش نزوخ عليكم, pas du tout. راح نوريكم comment je range mon make-up, واش عندي واش ما عنديش. C'est une passion que je partage avec vous, c'est tout. Donc voilà, donc نقدر نكملوا la vidéo. Alors كيما راكم تشوفوا كاين des box هنايا. En fait هما يجوا ربعه, انا معلقه غير ثلاثة, هاوليك ال quatrième اللي حطيته فوق la coiffeuse. En fait هادوما les box عجبوني parce que يرفدوا pas mal de choses. انا j'ai décidé نحط فيهم les parfums. En fait في الكبير parce que كاين كبير, كاين moyen, كاين واحد شوية صغير وواحد اخر صغير بزاف. Donc اني حاطه في الكبير les parfums جدد دياولي اللي مازالهم emballés, راهم هنايا جدد, ما حبيتش نحلهم بالعاني parce que j'ai plein de parfums هنايا اللي محلولين وحبيت نكملهم باش نبدا نحل هادوما. الفوقه تاني حاطه هنايا des déodorants, ومن اللور كاين d'autres parfums تانيك emballés. Je vous cache pas que هادوما les déodorants انا ما نستعملهمش parce que ما عجبونيش بزاف. Du coup اني مخليتهم juste en déco parce que فيهم plein de couleurs. Donc voilà, je vais vous montrer ça de près. Alors voilà le côté قلت لكم اني حاطه فيه les parfums جدد وماشي مستعملتهم, الفوقات les déodorants, وكاين d'autres parfums هنا من اللور اللي حطيتهم تانيك. فهاد ال côté اني حاطه d'autres parfums pour tous les jours. الفوقات اني حاطه des parfums de la marque Tessori d'Orient و des brumes pour le corps تاع la marque Victoria's Secret و deux cadres de chez Octoly pour les 100 000 abonnés. Donc voilà, في هذا كاين plein de marques, Yves Rocher, Dolce Gabbana, Oriflame, Gucci, les parfums تاع Nabil, de la marque Chi aussi. Enfin, كاين plein de parfums. في هذا ال côté راني حاطه هانيك des parfums de la marque Victoria's Secret هنايا, Marc Jacobs, Chloé, تاع نوكس, هذا نسيت اسمه c'est quoi, Roberto Cavalli, Hugo Boss, هذا Allure تاع Chanel, Alien, c'est la petite robe noire, Pink, هذه نسيتها, oui Pink تاع Lacoste, Evidence. Voilà, كاين plein d'autres parfums راهم مخبيين, كاين du Chanel au fond. Voilà, كاين plein de parfums تاع tous les jours راني نكمل فيهم. Bon كاين راهم جدد كيما راكم تشوفوا. Ensuite, هنايا كاين des brumes pour le corps, plein de brumes pour le corps de la marque عندي ثلاثة كيما هكا. تاع la marque Bath and Body Works. كاين واحد اخرى هنايا تانيك une brume، كاين un gel douche de lait pour le corps، كاين تانيك des gels douche تاع la marque Bath and Body Works. كاين من اللور تانيك des parfums Very Irresistible le nouveau هذاك، كاين un autre parfum The Best من لور. Enfin كاين plein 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 de parfums. عييت، الكاميرا ثقيله بزاف. Donc voilà، نحط كامل les parfums تاعي في les box هادوما ويرفدوا très très bien, mais juste il faut bien تلصقوهم في الحيط باش ما يطيحوا لكم، parce que j'avais un problème وطاحوا لي plein de parfums وكاين اللي يتكسروا لي. Donc voilà. Ensuite هنايا دايره étagère صغيره ودايره فوقها زجاجه وحاطه فيها quelques trucs de déco. عندي هاد la boîte تاع Kylie وين j'ai reçu فيها les rouges à lèvres تاعي. Bon، بعثتها لي ساره كي درنا le swap. انا حاطه le grand palette تاع Too Faced، انا حاطه une box تاع les fleurs. نحوه باش تشوفوا واش كاين من اللور. وانا حاطه من اللور واحد la boîte بعتوها لي فيها كامل هادوما les pinceaux تاع la marque Docolor. Voilà، فيها plein de pinceaux من الكبير للصغير. واني حاطه un truc تاع les bougies، وهدايا c'est un porte-parfum, je sais pas كيفاش يقولوا له. انا حاطه فيه تاع نبيل تانيك les parfums تاعو تاع نبيل صغار المسك هادوك. تحت l'étagère حاطه deux autres étagères تاع les épices, parce que à chaque fois تقولوا لي منال وين صبتيهم، est-ce que خدمتيهم، est-ce que شريتيهم؟ Non, c'est des porte-épices اللي حاطه فيهم les vernis ديالي. Bon، يرفدو très bien, mais وشنو، j'ai plus de place. كيما راكم تشوفوا راني حاطه من الفوق. عندي هنايا تاع كامل تاع la marque Note، عندي plein de vernis de la marque Note حطيتهم كامل هنايا. عندي du Golden Rose، les stylos هذوك تاع L'Oréal، du Essie، L'Oréal aussi، Dior، Chanel، Lancôme، voilà تاع la marque Nim، Elite، Golden Rose، Moda. الفوقات راني حاطه غير المودا هنايا. Donc voilà, j'ai plein de vernis, mais j'ai plus de place malheureusement. هنايا راني حاطه un attrape-rêve, voilà، حطيته وين تاع الضو. Donc voilà، انا حاطه هنايا les vernis تاعي. دوكا نوريكم واش كاين فوق la coiffeuse. انا حاطه فيها بزاف حاجات، c'est normal parce que j'ai plus de place في les tiroirs تاعي. Du coup اني نحط الحاجات اللي نستعملهم tous les jours فوق la coiffeuse. كيما هاد le miroir راكم تشوفوا فيه هنايا بيض وفيه des lampes، شغل هذاك style تاع studio et tout. نخلي لكم la page Facebook en barre d'informations, parce que à chaque fois تسقسوني وين شريتو هكا. روحوا la barre d'informations تصيبوا le lien وين تقدروا تكومونديو هاد le miroir. Sinon le miroir تاني هذا صغير تاني à chaque fois تسقسوني عليه، c'est un cadeau اللي شراتهولي ma tante. كان en bronze وانا رحت صبغتو في البيض باش يجي على حساب ma chambre. Sinon كاين هاد la bonbonnière حاطه فيها les cotons تاعي اللي نديماكيي بهم، c'est plus pratique، يتعمروش بالغبره parce que مغلوقه. Donc voilà، كيما قلت لكم كاين un miroir كبير كيما هكا. Voilà، هنا راني حاطه وين les cotons ديالي. Voilà، هنا راني حاطه le miroir هذاك. هنا راني حاطه les hydrolats تاع Dilo. Voilà، هنايا راني حاطه la mini box هذيك، ما حبيتش نعلقها parce que صغيره ما ترفد لي والو. Du coup راني حاطه فيها quelques soins لداخل. هنا راني حاطه كامل les soins ديالي تاع tous les jours اللي نستعملهم، par exemple la crème hydratante تاعي contour des yeux, un déodorant que j'adore, ma crème de nuit, l'eau de rose وهذا l'eau thermale. هنايا راني حاطه la crème تانيك، une crème, parce que ندير هادي ومن بعد ندير هادي تاع Eau Secret du Maroc. راني حاطه un mini truc تاع la noix de coco، نديرها في les lèvres تاعي ولا un truc اللي كي يكون حابه j'hydrate la peau تاعي. راني حاطه le sérum تاعي تاع Estée Lauder مع le gel contour des yeux. انا حاطه un masque هنايا تاع Peter Thomas Roth، و انا حاطه deux masques de la même marque، واحد masque noir وواحد masque gold. ومن اللور راني حاطه تاع L'Oréal. L'Hydra Genius هذاك و un autre produit. فوق la box وين حاطه les produits لهنا، راني حاطه deux rangements اللي حاطه فيهم غير les rouges à lèvres ديالي، enfin la moitié تاع les rouges à lèvres ديالي liquide mat ولا des jumbo، حطيتهم هنايا. كاين plein de marques en fait، هادي وحدها وهادي وحدها، برك انا راني حطيتهم في زوج من الفوقات. Voilà، فيها plein de rouges à lèvres كيما هنايا تاع ColourPop، Elite، enfin كما راكم تشوفوا يرفدوا très très bien. ما نقدرش نوري لكم كلش parce que sinon ça va prendre une éternité. Voilà، نوريكم غير هكا en grosso modo واش كاين هنا. راني حاطه L.A. Girl، راني حاطه du NYX، Flormar، Note. Voilà، راني حاطه plein de rouges à lèvres لتحت تاني. هنايا من الفوقات راني حاطه غير les pinceaux ديالي. كيما راكم تشوفوا، راني حاطه هنايا pour le teint، كاين غير le teint هنايا. هنايا كاين تاع les yeux، كاين غير les yeux هنايا. Voilà، شغل je me retrouve، راني حطيتهم في les pots كيما هادوما. Bon، تعرفوهم كامل وتصيبوهم partout، كاين plein de couleurs. Sinon هنايا تاني كاني حاطه d'autres pinceaux تاع la marque Nasquita. هنا راني حاطه هاد la gamme noire هكا، وهنا راني حاطه هادوما les dorés، وكاين تاع البومبو. هادوما بزاف هايلين هاد les pinceaux، franchement ils sont excellents. وهنايا راني حاطه un produit تاع la marque Sephora، donc c'est un produit اللي ينقي les pinceaux، وقدامو راني حاطه un petit kabuki. كيما راكم تشوفوا هنايا كاين une coiffeuse كيما هكا صغيره، donc c'est une colonne وين فيها plein de tiroirs، وين هنايا principalement حاطه كامل le make-up ديالي في plein de tiroirs. Donc حاطه كامل les palettes تاعي هنايا. كاين plein de palettes، كاين هذه الكبيره تاع Sephora، كاين هادوما تاع NYX، هادوما les deux. هنايا يعني حاطه كامل les Too Faced تاعي، la Sweet Peach، Chocolate Bar، la Semi Sweet و la Bonbon. هنايا يعني حاطه وحده تاع Marc Jacobs. هنا راني حاطه تاع Zoeva deux. Voilà، هنا راني حاطه تاع اوتوغراف. هنا راني وحده راني حاطه تاع Marionnaud. Voilà، كاين هادي تاع Revolution، كاين هادي تاع Kylie، راني حاطه تاع هودا، تاع Jeffree Star. هنايا كاين ربعه تاع Too Faced، هادوما صغار كما راكم تشوفوا. هنايا كاين la Natural Eyes، كاين هادي le Boudoir Eyes، كاين هنايا تاع The Balm زوج، كاين هادي تاع L.A. Girl صغيره، كاين وحده اخرى هنايا The Balm، كاين هادي numéro 7، كاين L.A. Girl، كاين Naked Basics صغار. تحت les Too Faced كاين les Naked كامل. هنايا راني حاطه les Sleek، deux Sleek. هنا راني حاطه تاع Elite، هنا راني حاطه كامل تاع Flormar، هنا راني حاطه تاع Note، وهادوما Pariax. كاين هنايا Yves Saint Laurent، كاين plein اللي من تحت، ما نقدرش نجبد كلش. كاين هنايا تاع Urban Decay، la Moondust. Bref، voilà، كاين plein de palettes لي مانيش حابه نجبد parce que sinon من بعد نحصل. كاين هنا تاع Tarte، هادوما تاع Revolution، NYX، Revolution، هادوما تاع Real Techniques. Voilà، principalement هنا كامل les palettes تاعي. C'est vrai que c'est pas pratique parce que ما نقدرش نشوف كامل les palettes تاعي، لازم نجبدهم كامل باش نوصل لتحتها، mais لا غالب j'ai pas où les mettre، donc راني حاطه كلش هنايا. Alors دوكا نوريكم le premier tiroir اللي حاطه فيه غير le teint، tout ce qui est fond de teint، anti-cernes، base، Fix Plus. Voilà، حاطه كلش كلش. هاد le tiroir تعمر لي بزاف، du coup راني حاطه حاجه فوق حاجه، حاجه فوق حاجه، mais je me retrouve parce que نكمل بالحاجه، شغل نوتيليزي un fond de teint نكملو حتى الاخر باش نحل واحد اخر et ainsi de suite هكا باش ما يفسدليش الميك اب ديالي. Alors هنايا في هذا ال côté راني حاطه كامل les anti-cernes تاعي du MAC, L.A. Girl, les correcteurs هادوما تاع Make Up For Ever, كاين تاع Flormar, كاين هادوما les correcteurs تانيك تاع Flormar, du Yves Saint Laurent, enfin plein plein plein. هادوما les correcteurs تاع Moda vert truc, voilà. هنايا راني حاطه كما قلت لكم les Fix Plus, كيما هذا تاع Flormar, هذا تاع MAC, هذا تاع Elite, هذا تاع Farmasi, voilà. هنا راني حاطه l'huile Farsali. هنا راني حاطه كامل les bases ديالي, كيما هذه تاع Giorgio Armani, هادوما تاع L'Oréal, عندي تاع Flormar, هذه Maybelline, عندي تاع ديور هنايا Lancôme, هاي ليك ديور, عندي Benefit, enfin عندي plein de bases اللي نستعملهم avant le fond de teint تاعي, voilà. وهنايا حاطه كامل les fonds de teint même au fond, voilà, حاطه même au fond كامل plein de fonds de teint اللي ما نستعملهمش tous les jours, mais كي يخلص لي un fond de teint نستعمل واحد اخر, كيما هذا تاع Nuba, هذا تاع Giorgio Armani, هنا كاين تاع Estée Lauder, Note, Deborah, Make Up For Ever, enfin plein de marques, Gosh, هذا تاع Dior, du Chanel, هادوما تاع Moda, عندي plusieurs teintes هنايا, voilà. هادوما تانيك تاع Moda, كاين Note, Moda, Moda, عندي plusieurs teintes. عندي هدايا le stick تاع ما Fit Me تاع Maybelline, Max Factor, عندي le HD هنايا, عندي هدايا تاع Maybelline تانيك, voilà. عندي The Balm au fond, les BB crèmes تاع Flormar, du Yves Saint Laurent, du Chanel, Dior, voilà, لي ما نوريهم لكم. هنا في le deuxième tiroir حاطه غير les blushs, voilà. Alors هنايا راني حاطه plein de blushs, كيما هنا تاع Moda, هنايا كاين تانيك معمره تاع Note, voilà, كاين plein تاع Note راني حطيتهم هنايا, voilà. مستفتهم هكا parce que شغل نشفى عليهم. هنا كاين تاع ديور, هنا كاين un kit complet تاع les blushs تاع la marque Tarte, هنايا تاع Juvia's Place, هنايا كاين تاع Terre Indienne تاع Maybelline, هدايا تاع Sweet Peach تاع Too Faced. Alors فاش راني حطيتهم في l'ancien rangement make-up وريت لكم فاش كنت حطيتهم. En fait هادوما les rangements كيما راكم تشوفوا هنايا صبتهم عند اللي يبيعوا le make-up. Du coup j'ai demandé, قلت لهم مدولي ثلاثه, du coup مدولي وراني حاطه فيهم les blushs تاعي, كيما هنايا كاين تاع Nuba, Kiko, Lancôme, هنا اللي هنايا Elite, كاين du MAC, هدايا du NYX, enfin كاين plein. كاين هنا تاع Moda, هادو زوج تاع Too Faced, Moda, Technic, هنايا كاين تاع Elite, هادوما كامل les blushs تاع Moda, voilà. هنا كاين du Flormar, voilà, كاين Yves Saint Laurent, هدايا تاع Sephora, هادوما les jumbo تاع Moda, كاين Golden Rose, voilà, كاين plein de marques اللي نستعملهم. كاين هدايا تاع Marc Jacobs, voilà. هنايا كاين تاع L.A. Girl, هنايا تاع Zoeva. Le troisième tiroir حاطه فيه tout ce qui est bronzer, highlighter et tout. كما راكم تشوفوا هنايا هاد الجهه كامل تاع les highlighters وهاد الجهه تاع les bronzers. كما هنايا هادوما les highlighters, واحد تاع Huda Beauty وهدايا تاع Moda. هنايا كامل les bronzers. هنا عندي du Gosh, du Note, Moda, Guerlain, Terracotta, هنايا du MAC, عندي Marc Jacobs, Estée Lauder, Bronze Goddess, عندي هدية تاع Helena Rubinstein, Note هدايا, Farmasi, enfin عندي plein. عندي هذا تاع Too Faced, عندي هنا زوج تاع Guerlain, هذا تاع Farmasi, هدايا تاع The Body Shop, عندي هدايا تاع Jean Carreno, هنايا Smashbox مقدرتش نجبدو, هدايا Moda. Voilà هنايا كاين تاع Sephora, هنا واحد اخرى تاع Elite. Voilà j'en ai plein هنايا. Ensuite كاين هادوما l'highlighter تاع Cover FX, هنايا تاع Giorgio Armani, هنايا كاين هذا l'highlighter bronzer تاع Dior. Voilà كاين هدايا ال bronzer تاع Estée Lauder, كاين هنايا les highlighters كيما هذا تاع Kylie, هذا تاع Lancôme, كاين les highlighters تاع NYX Pure, كاين هدايا تاع Hourglass, كاين Becca, كاين زوج تاع اناستازيا, ولتحت la Morphe. Voilà هنايا les highlighters لي جايين كيما هكا، ماشي les palettes، كيما هدايا تاع Revolution, هنا Revolution تانيك، هذا Strobing نسيت تاع Miskop، هدايا le duo تاع Lancôme، هذه la palette تاع l'highlighter تاع نسيتها Kat Von D، كاين deux highlighters تاع Jeffree Star, highlighter تاع Golden Rose, highlighter Becca. خربتو كاع القدر. Voilà كاين هنايا les Marilou في زوج Marilou و Cindy Lou. Voilà كاين L.A. Girl, كاين e.l.f, كاين Revolution, كاين هادوما تاع Make Up For Ever, Moda, هادوما les LDM, كاين هدايا تاع Miss Europe. Voilà كاين plein، كاين هدايا que j'adore تاع Guerlain بزاف هايل. Voilà كاين du Christian Dior, voilà كاين plein de marques Chanel et tout. Sinon pour le dernier tiroir هنايا il y a tout ce qui est poudre compacte, poudre libre. Voilà كاين كلش هنايا، وكاين même des faux cils حطيتهم كيما هنايا. كاين la poudre تاع Nuba، كاين هديه la poudre تاع Laura Mercier، كاين deux poudres هنايا، كاين la Ben Nye وكاين تاع la Revolution. Voilà كاين هنايا تاع Flormar زوج. Voilà هنايا كاين تاع Mary Kay، هادي تاع Yves Rocher، كاين زوج تاع Kat Von D. هنا راني حاطه plein، كاين تاع Moda، Farmasi، Jean Carreno، هادية تاع Flormar، هادية تاع Too Faced، وكاين تاع Essence. هنايا كاين تاع Burberry. Donc هنايا راني حاطه des boîtes كيما هكا، sinon الاخرين راني حطيتهم juste في القجر كيما هكا، وحده فوق وحده. هنايا كاين تاع Oriflame، L.A. Girl، هنا تاع بيشي، هنايا تاع Yves Saint Laurent، Lancôme، Chanel. هنايا راني حاطه تاع شانيل، هادوما c'est des poudres libres، هذا تاع ديور. هنايا تاع Yves Saint Laurent. Voilà, sinon هنايا في هدايا, donc هدايا c'est une box de fleurs. فيها كان هنا فيها les fleurs وهنايا كانوا فيها Ferrero Rocher. هنا ثاني كان حاطه لداخل des poudres. Voilà, sinon هنايا راني حاطه les faux cils. هنايا ثاني كاين une poudre مازال ما استعملتهاش تاع la marque RCMA. Voilà, coiffeuse هادية في القدر الاول اني حاطه les rouges à lèvres تاوعي كامل اللي بقاو. كيما هنايا حاطه les rouges à lèvres تاعي هادية جبتها من عند مودا. En fait شفت عندهم قلت لهم اذا ما تحقوهاش عطوها لي parce que عندي plein de rouges à lèvres تاعكم ولازم نحطهم فيها. مدوها لي واني حاطه فيها كامل les rouges à lèvres تاع مودا. كيما هنايا هاد la gamme les mat édition، كاين هاد la gamme، كاين هادي voilà عندي plein من هادي. كاين هنايا تاع Flormar وهنا تانيك تاع مودا. هنا عندي un petit rangement en acrylique كيما هكا حاطه تانيك فيه des rouges à lèvres. هنا راني حاطه tout ce qui est baume à lèvres EOS هادوما Burt's Bees، كاين les baby lips. Voilà, هنايا انا حاطه تانيك des rouges à lèvres حطيتهم juste في ال tiroir هكاك. هنا كاين تاع Kiko، هنايا زوج تاع Lancôme هادوما les Juicy Shaker، هنا كاين تاع Maybelline. هنا راني حاطه un produit pharmaceutique تاع les boutons de fièvre تاع الحمى. هنايا كاين une petite palette تاع les rouges à lèvres تاع L'Oréal. هنايا كاين les rouges à lèvres تاعي تاع Kylie. هنايا des rouges à lèvres تاع Chanel. Voilà, sinon الباقي كامل c'est des rangements en acrylique اللي حاطه فيهم. Voilà, كيما هكا كيما هذا الموديل وهذا الموديل اللي هنايا ماشي كيف كيف. هنايا c'est des rangements وين محطوطين كامل les rouges à lèvres. Sinon هنايا je sais pas اذا حتشوفوا mais كاين غير هنايا تاع les rouges à lèvres وهنايا شغل تحطوا autre chose mais انا حطيت فيهم les rouges à lèvres. كيما هنايا عندي rouge à lèvres تاع مودا 6، عندي des gloss تاع Jean Carino، عندي deux rouges à lèvres تاع Real Techniques. هنايا كامل c'est des gloss تاع Chanel، Christian Dior، Lancôme، Note، Dolce Gabbana، Smashbox. هنا c'est le même rangement que هذا نحط فيه تانيك des rouges à lèvres. هنايا هذا تاع Guerlain، هذا تاع rouge à lèvres تاع Kat Von D، Kiko، Thierry Mugler، كاين du Laura Mercier. Voilà, كاين Lancôme تاني Kiko. Ça c'est quoi؟ Dolce Gabbana. هنايا كاين des rouges à lèvres كامل تاع Yves Saint Laurent. هنايا c'est les melted، كاين هادو وهادو. هادو les rangements حاطه فيهم plein de rouges à lèvres كيما هنا تاع Clinique، Flormar، هادو تاع Rimmel، Golden Rose، Pierre Cardin، هذا Estée Lauder، voilà, Christian Dior، Deborah، Lancôme، les L'Oréal. Voilà, plein de rouges à lèvres. هنايا انا حاطه كامل تاع Bourjois. هنا راني حاطه تاع Jeffree Star. هنايا حاطه زوج تاع L'Oréal، هادوما ثلاثه تاع John Carino، Essence، les Hysteria تاع Arcancil. Voilà, كاين d'autres rouges à lèvres هنا au fond تاع Kiko. Voilà, j'en ai 4. هنا راني حاطه كامل les rouges à lèvres تاعي تاع MAC. هنا تانيك c'est des éditions limitées هادوما تاع Oriflame. Voilà, هنايا راني حاطه كامل les Golden Rose، كامل les Note هادوما، وهادوما كامل c'est des Elite. وهنا c'est des e.l.f، هادوما d'autres rouges à lèvres، هادوما Golden Rose تانيك، Bourjois، Golden Rose، هادوما c'est quoi؟ Make Up For Ever. Enfin مخلطين ما نقدرش نعرف، كاين plein de rouges à lèvres اللي مخلطين، du coup je peux pas tout vous mentionner et tout, voilà. Ensuite le deuxième tiroir هنايا تانيك معمر. Voilà, alors هنايا راني حاطه كامل les mascaras تاوعي. Voilà, انا حطيتهم في une boîte كيما هكا بلاستيك وعمرتها كامل ب les mascaras. Voilà, هنا كاين تاني le mascara 3D تاع Younique. ما نستعملش كامل les mascaras، نحل بالوحده. Du coup اني حله en ce moment هدايا تاع Essence وهذا تاع Flormar والباقي كاع مغلوقين. Voilà, كاين plein de marques, Benefit, Yves Saint Laurent, Too Faced. Voilà, نحط كلش هنايا في des petits pots كيما هكا en plastique تاني كنحط كامل les pigments تاعي و les paillettes pour les yeux. كيما هنا كاين du NYX، عندي plein de NYX. Voilà, كاين des paillettes كيما هكا، كاين هادوما les pigments تانيك تاع Gosh. Voilà, حطيتهم كامل هنا. Sinon هنايا كاين كامل les eyeliners pailletés، كاين تاع Farmasi، تاع Urban Decay, plein de marques، هذا ليلى، enfin plein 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 de marques حطيتهم كامل هنايا. C'est des eyeliners كامل pailletés و j'ai كامل les couleurs, du violet, du gris, du jaune, du bleu. Voilà. Ensuite هنايا نحط كامل les beauty blender تاعي جدد واللي راني نستعمل فيهم. كاين واحد راني نستعمل فيه والباقي كامل جديد، تسمى كي يخسر لي واحد نحل واحد اخر و voilà. Ensuite هنايا في هادو هما ثلاثه كيما راكم تشوفوا، حاطه des trucs en plastique هكا. ما صبتش فاش نحط، صبت غير هادوما. J'aurais aimé يكونوا في ال blanc, mais j'ai trouvé غير في ال violet, c'est pas grave. كيما هدايا الاولاني اني حاطه tout ce qui est pour les sourcils، كيما هذا تاع Nouba, Note, Farmasi, Moda، هذا Bourjois، هذا Farmasi, Urban Decay, Oriflame, Elite. نحط les crayons، نحط كلش pour les sourcils. وهذا c'est le kit à sourcils تاع Benefit. Ensuite هنايا راني حاطه كامل les eyeliners noirs ou en couleur، كيما ال violet, bleu, vert كامل. كاين du Kiko, du Nars, du Oriflame, les tattoo liners تاع Kat Von D، هذا تاع L.A. Girl. و en même temps كاين هنايا كامل les eyeliners gel تاع Flormar, Arc-en-Ciel, enfin plein. و au fond كاين كامل les crayons pour les yeux, pour les lèvres. Voilà. وكاين هادوما les fards à paupières en crème تاع Giorgio Armani et tout. Ensuite, au fond, راني حاطه des tiroirs كانوا عندي dans une petite colonne هكا تاع les rangements. حطيت فيهم كامل les fards à paupières mono. كيما هنا راني حاطه زوج تاع ColourPop، هادوما حطيتهم هنايا. هنايا راني حاطه deux palettes تاع ديور. هنا راني حاطه كامل les ombres à paupières mono تاعي، كاين du Guerlain, du Kiko, Sephora, du NYX. Voilà, كاين هنايا كامل les Urban Decay, Lancôme, voilà, plein plein de marques، ما نقدرش نقول لكم كامل. Voilà, هنا راني حاطه هادوما les petites palettes تاع Flormar، هادي petite palette تاع Nouba. Voilà, هنا راني حاطه كامل les tattoo liners تاع Maybelline، هنايا تاع Oriflame, les fards à paupières en crème، هدايا تاع Giorgio Armani، هذا un petit fard à paupières تاع Sephora، هادوما تاع L'Oréal. هنايا انا حاطه Golden Rose، هذا c'est du NYX، هنا تانيك Nouba، هدايا تاع la marque Une. وهنا راني حاطه كامل هذا تانيك un fard à paupières تاع Givenchy. هنا راني حاطه تانيك تاع Benefit، تاع شانيل، نقدرش نجبدهم. Voilà, كاين هنا Benefit, Chanel, de Chanel هنايا، هادوما تاع Essence. Ensuite هادوما لي لهنايا كامل تاع Moda. Voilà, وكاين هنايا فوقات تاع Flormar، هادوما تاع Flormar وهادوما كامل تاع Moda. Voilà, كاين 24 تاع Moda. Ensuite, les 4 tiroirs اللي قعدوا كامل c'est des soins. Voilà, كيما هنا نحط كامل les soins ديالي. Les appareils chauve-cire, les huiles pour les cheveux, brosse pour les cheveux, كامل les soins. Voilà. نحط هادو تاع Constanta, تاع Avène, les graisses à traire, تاع Merci Handy, هادو les brosses, des gels douche, des crèmes, des beurres pour le corps, la cire, voilà. نحط plein de produits. Le quatrième tiroir هذا spécial pour la cire, voilà, نحط كامل la cire ديالي. هنا backup تاع shampoing, des masques, voilà. كاين des beurres pour le corps, هادوما la mousse تاع les poils dépilatoires, voilà. كاين shampoing, les masques, l'argile, les shampoings, voilà. كاين plein de produits. في l'avant-dernier tiroir تانيك انا حاطه des soins, voilà. معمرة les soins, ما كاش نوريكم كلش، نوريكم غير هكا من الفوق. Voilà, نحط des soins اللي نستعملهم tous les jours ولا حطيتهم en backup ولا voilà. كيما هذا نستعملو pour tous les jours تاع les cheveux, des masques, des huiles, voilà. Plein de produits اللي مخليتهم هنا. Le dernier tiroir تانيك la même chose, حاطه كلش, tout ce qui est crème épilatoire, des crèmes pour le corps, voilà, plein de produits. Voilà les filles pour la vidéo, إن شاء الله تكون عجبتكم، إن شاء الله عجبكم quelques idées. Voilà, je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.